Atikon Rongphar ahem mate itum la ningkan isi Patan Thili itum kero kero ok labangso chipame adim lo. Neli Langpher ahavar ar penang an arong 2025-26 tangka budget pen Rongker ahem kipipon lapuson padoponlo. Pini abang kedap abang kedap Terang arong patanglo, non abang ke ako dak nanglitum Teron arong. Lapen anarji kiding pen lapuson avarsai kelongdunde pen nanglitum ningkan isi arnam an pame adim seta itum penang nangkesung konanglo. Pining abang ke itum kopailo. Sapsuet tangka pen sitame neli dak nanglitum aphan panongsi labangso ahamren kimi aphan apathik piponlo, lasi pini abang ke itum longri kesomponlo, ante New York kesomponlo, lasi labangso amei along nangchetongdun, itum dak mondol president, mondol ekte kehai, lapen ke dak arong amukhian lo, anparta rong asar lo, Teron asangho kehai, lapen ke nelitum abang rapet dak Tebokhet arong asar lo, Terang asangho kehai, lapen ke mondol vice president Joliram Terang kehai, lapen ke Shakti Kendro Ramanand Jadhav kehai, lapen ke VDC member David Surangsa kehai, lapen ke Shakti Kendro convener lo Dhoniram Teron kehai, lapen dak ilitum kongjuk athoi abut along mate PS along a president lo Sanjoy Teron kehai pen chenglok, dak ilitum chetong rapet rong asar Bey sangho kehai pen ilitum mukhiya lo Tokbi sangho kehai lapen ke Devan Terang kehai pen chenglok, pini dak ilitum chetong rapet kadokave rong along mukhiya atum lo. Pini dak ilitum labangso ahem tangka labang ke lakh pusi kadri pon longchotlo. Kevangji arni avarsai do pulote ako kelang ponji aphan ta neli bor-i ponpo. Si ilitum la homosti thepik apotsi kepachethang nangji athai dopik. Lasi asap sap sap sitame neli arong sor rong sar atum aphan panong pipensi labangso Rongker aphan sitame nangpathik piponlo. Lasi pini abang ke ilitum along somta tanglo pusi labangso ahem la non July chiklo lo, si August achiklo angbong kapatang aji aphansi contractor aphan choningri tekanglo. Mesen pen kekim pipon nangji aphan ta neli choningri tekanglo. Athe lapuson ahem ilitum longver. Ko-an aningkan pen lahai achiksovet tangka ta kelongji aphan ilitum kabor-i do sita avarsai kelongdunde pen ajok ilitum penang ketikuk dolo. Ya savet tangka ta don ilitum council pen nangpanong piponlo, lasi laso ahem name mesen pen kekim pi atum name kim pi pame nangpo, pen lana ta lana pame nangpo. Si neli thani ta alam do-ilo, pen tovar aphan sitame dak Kania Teron rong lo, labangso rong aphan lo. Ko komantu pen sita tovar pu chuke dak ke theklok lelo. Itum la District Council chelongdet pen ta tovar pu kavelo. Lasi non nelitum bor-i ponlo, patumi sitame itum survey lo, pini ta koyo, kopai ke melo video bai do ta nanglidun. Neli homosti angkang along lo, kongjuk athoi Kania Teron arong along. Itum la Rongker rong-op ningkan isi arnam arni kechepame labangso adim Rongker aset mate Rongker Hamren labangso along kesompon amei iklo. Neli pini longni adim patang piponlo, ke long kesompon. Lapen penap penapdik ta do, continue do. Lake labangso scheme lake ilitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai, alanglisi nelitum aphan constituency tin laso kepachingthur ponji aphan ningkan isi pen kepathik pon do. Laso tangka kepanong pipon atangka pensi pini ladak Kania Teron arong aphan sitame lapen ke Longki Terang arong aphan sitame nelitum pini Rongker ahem kekim aphan along kesompon. Si nelitum penang an scheme kedeng pon do, Rongker ahem block si labangso office along Longkoi do. Longkoi angbong pen pini longni lo, lapen ke Inghi arong abang tang-ikdet lo. Lasonsi penang an along dolang, itum along kesompon dolang. Si pini pen kepangcheng pon iklo. Penap penapdik pen sitame nelitum continue nelitum klem ponpo. Pen Rongker adim chot lapuson kali. Kachetangte along ke sir. Kachetangte along sitame neli deng ponbomlo. Jilangso area punon. Lapen ke along tin area ta neli non kepathik pon dolo. Nangtum prapjin pen theklongpo. Lapen ke ladak arong akesung alam sitame neli patumi ta vanglo, pini ta ako chevangthulo. Patumi ke nelitum BDO lapen engineer atum pen kadokave vangsi labangso arong ho komantu pen eta tovar pu ahormu ke avepin lang. Si laso kesung kepajok pon thekji aphansi nelitum patumi sitame dak tovar tame nang survey iklo, nang humrilo, nang lang iklo. Pen labangso tovar sitame prapjin pen nelitum deng ponpo. Pen ke penang an along do nelitum patumi kalu sunilo, tovar mane deng kedeng nangji adim an abang nelitum patumi tame survey lo. Lapen ke council pen sitame kedamtang nelitum CEM sir interrogation amei ahut kepado halaso ahut a-scheme amukha ta prapjin pen nelitum long pon ikpo. Itum Langpher along sitame la non labangso aningkan November, December pen pulo tangte ilitum penang an atovar ilitum kekim, kesemar ponji ilitum thek pon longpo. Non isi abang keklem pon bomlo ladak Sarthe Singbe arong pen ho Tikok Langso. Laso angbong ladak Kongjo Athoi Higher Secondary School dolo. Lapen ke dak Ronjit Bey arong la hat pon pura tovar tame tumi neli nanglang iklo, tumi pen kam cheng pon iklo. Lason thaksi Hoklagota along ta non ot bomlo. Lapen ke Kasumari atovar punon. Lapen ke do tovar neli ning avelaplo. Pen Balijan dak la bojar pen tebokhet Balijan haladak tame nelitum Balijan 18 Teron Finance pen kedeng pon dolo. Balijan la Sedeng Terang arong kedam tovar ta. Lapen Rongimi la colony area lahai along ta nelitum perang deng ponlo. Lapen ke dopiklo scheme ke neli kedeng pon nanglitum theklongpo. Pen CEM sir sitame bang nai approve pilo. Ilitum kachiningri ateng pen CEM sir ta bang nai approve pilo. Laso ateng pen itum engineer atum along anta palilaplo. Pen tender abang ke la prapjin pen labangso aningkan November kalite December. Laso aningkan angbong amatsi tender ta call ikpo lapen ke akam ta cheng pon phitpo. Pen school building amukha tame penang anon kim pon bomlo. Penap le thot ta neli hala Phonglokpet school along neli penap SMDC amei padodo. Haladak ta G+1 a building long pon Phonglokpet along. Lapen ke tribal hostel kimi adim itum a CEM sir si nai pilo, itum Langpher arat aphan. Tribal hostel kekimi aphan ta kuti phli dokai labangso a scheme tame nelitum penap chingvai ikpo. Kodaksi kekim kerang nangji ma. Lapen ke hala G+1 a building ke theta na pole kuti throk throksi ba kuti net kebak le rongji. Si halaso a scheme tame Phonglokpet school aphan nelitum pathik pon. Si haladak tame penap chingvai ponpo. Kodaksi kekim nangji ma. Non Bukle Higher Secondary dak bojar adung laso Higher Secondary along tame kim rang bomlo. Dak ne pulo je penang ate moning angbong patang pinang before MLA election labang handover nangkuri nangji pusi neli than longlo. Lapen ke Rajapathar Ingleng arong along haladak Higher Secondary School hala tame non laso aningkan amatsi hala abang ingpu longpo. Pen ke non Bukle Higher Secondary School, English Higher Secondary School punon, Kongjo Athoi punon. Penang scheme neli school jitu education infrastructure aphan abang neli kedeng pon dolo. Si lahai tame ilitum prapjin pen thek pon longpo. Si la-anchot lo, pini nanglitum ladak nangchetongdun thek apot nanglitum aphan ta neli ahin pen kachoro pajir iklo. Kardom. Chalo.